Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн кыыс сайын биэриибитигэр Сергей Зверев Кыыл Уолун национальнай үҥкүү театрын вокалист, артыыһа, импровизатор, хомусчут, сүрдээх диэн дьоҕурдаах, талааннаах, икки оҕо амарах ийэтэ, наһаа-наһаа кыраһыабай нарын Василена Шарина ыалдьыттыы кэллэ. Браво, Василена! Браво! Браво! Сандал саас кэлбитинэн, Ольга миигин бу биэригэр ыҥырбыккынан истиҥник махтанабын. Күндү Сахам сирин олохтоохторугар сандал сааһынан уруйдаан айхаллаан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ура! Дьэ, наһаа махтанабын кэлбиккэр. Уонна дьэ бүгүн бу эйигин кытта мин наһаа үчүгэй сибэкки үүннэриэхпин баҕарабын. Лилия сибэкки. Ону наһаа үчүгдүк бары билэбит. Сардаана сибэкки диэбит да. Ону ханнык хайдах дьүһүннээх өҥүн иҥин бу эйин кытта талыахпын баҕарабын. Аха. Тугу сөбүлүү көрбүккүн, ону бүгүн биһиги үүннэриэхпит, һэ? Араас-араас көрүҥнээхтэр бу лилиялар. Уонна диэхпин баарабын, уончака тыһыынча араас көрүҥэ баар. Тыы, да? Саха сиригэр азиатскай диэн көрүҥэ наһаа үчүгэйдик үүнэр. Аха, уонна били многодетник курдук элбэх сылга үүнэр. Уонна биһи тыйыс тымныыбытын үчүгэй баатык тулуйар. Тулуйар аха. Оннук сибэкки. Элһин бу маҕаһыыммар наһаа элбэх олус кэрэ азиатскай лилиялары араастарын аҕалбытым. Уонна дьэ эйигин кытта ханнык эбит көрүҥүн үүннэриэхпин баарабын. Уонна эйиэхэ бэлэхтээн кэлиэхпин баар. Кыдьык да? Кыдьык, кыдьык. Да. Тун мин механыхпар. Чэ бу булу. Бу дии. Хардааны курдук. Хардааны курдук диэнте. Дьүһүннээҕитте. Чэ, маны чону биһиги бүгүн олордуохпут. Дибат да. Аха, бу лилиялар уһуктубуттар уже. Аха. Наһаа үчүгэйдэр дибат да. Бу маны биһиги аан бастаан буорга угуохпутун иннинэ биһиги туох баар бактериятын, ыарыытын эмтиибит һэ. Онно биһиэхэ бу маннык фунгицид наһаа көмөлөһөр Максим диэн ааттаах. Максим. Оля диэн арыйа. Манна биир литр ууга аҕыйах капелька куттубут. Аха. Олох хэрэнэн, тоҕо диэтэххинэ бу Максим ханна эрэ түстэҕинэ олох барбат. Аны атын бу чиэһини перчаткалаах им буолуохтаахпыт. Это биһи бу. Ыламмыт это хүрбэ мүнүүтэ иһигэр уган кэбиһэбит. Нуучалыы эттэххэ обеззараживание барар. Мин санаабар һэ бу уончака сыл эн хомус абылаҥар дьону үөрэтаан дебат да. Миигин эмиэ былырыын үөрэппитиҥ дебат да. Аха то мин бу Марк Николаевич Жирков аатынан культура төрүт культура халаатын бүтэрдэҕим дии. Уонна ол үһүс курска үөрэнэ сылдьаммын бу театрга үлэлии киирбитим. Номнуо үһүс курска үөрэнэ сылдьан. Онтон хомуска дьарыктаан киирэн барбытым үһүс төрдүс курспуттан педпрактика диэн биһиэхэ бар. Ону боллар үөрэтэн, ийэм учуутал игин буолан ити үөрэтии чааһа миэхэ олуһун диэн маннык чугастык киирэр. Үөрэтэбин, хөбүлүүбүн, дьоҥҥо хас биирдии киһиэхэ маннык подход буолар буоллаан диэ. Атын атыннык. Ким эрэ түргэнник ылынар, ким эрэ бытааннык ылынар. Ону хас биирдии киһиэхэ киирэн, кини майгытыгар силигитигэр киирэн, хайдах киниэхэ өйдөттөхпүнэ барсы ээ өйдүө этэй диэн маннык үлэлээн-хамнаан күн бүгүҥҥээҥи диэриттэн олох элбэх аахпаппын бу. Отчуот игин Отчуот игин диэн. Творческай дьоннор оннук Оннук кэлэр киһини үөрэтэбин үөрүүнү кытта диэн. Ата бу эйиэхэ кыра да оҕолор сылдьаллар. Мин да курдук хаастаах О, хаста дьоннор сылдьаллар диэххэ дьыбыт. Хайаларын ким түргэнник ылынарый хомуһу? Кыра оҕо дуу, улахан киһи дуу? Значит, вопрос кыра оҕо түргэнник ылынар. Аха, кыра оҕо били төбөтүгэр хааччаҕа хуох кимиһэ аһатара, дьиэтэ, үлэтэ, түбүгэ үгин хуо, ону киниэхэ хубу курдук түргэн баайтык эттин, ону кини тутатына кулгааҕынан истэн даҕаны үтүктэн киирэн барар. Кинилэргэ ньымаҕын хубу манык гынаан инэн ыйыстаҕын мантыккын күүрдэҕин оччоҕо хатанар диэн эппэккин. Оҕо истэр, Уну оннук үтүктэр. Олус үчүгэй сөп. Кинилэр кытары чэпчэки баайытык үлэлиир. Уонна били хаамай тугум диэн интэриэһинэйим диэн туох ДЦП-лаах оҕолору үөрэтээччи. Кохлеарнай аппараттаах истибэт оҕолору үөрэппитим. Хатаан хаҥарбат оҕолорго эмиэ тыл ньыматынан тыл артикуляционнай үлэ дьарыгы ыытан оҕолору манна хомуска угуйан үөрэппит түгэннээхпин. Ону мин ити били харахтарынан мөлтөөх игин оҕолор кэлэн үөрэнэллэр. Ону мин ханыахпар хомус диэн киһиэхэ хааччаҕа суох. Уонна хас биирдии киһиэхэ буһу бу курдук анал үөрэттэххинэ айар дьоҕура хайдан бу кини этэн тыынан ыллыан баҕарбыт эбит дуу тугу эрэ толкуйдаабыт дуу дорҕоону хомус нөҥүө таххара олус үчүгэй дии саныыбын. Ону мин санаабар һэ бу хомуһунан оонньуур буоллаххына хаастаах киһиэхэ эмиэ үчүгэй. Хаана бу дьоҥҥо Деменция диэн били ыарыы баар дибэт да умналлар. Ону били моторикатын хамсатар. Бар? Бар, бар. Мин хаамай кыра үөрэнээччим үстээх этэ. Хаамай аҕа үөрэнээччим аҕуон биэстээх учуутал учууталлара. Аха, ону буллаана били дьаныардаахтык үөрэтэбин, болҕомтолоохтук үөрэтэбин, уонна киһиттэн хатыаҕар диэри ирдиибин. Хатаабаппын диэн тылы билбэппин. Бары бары хатыыллар, хатаабат диэн тыл хуох буолуохтаах. Онуттан хомуска тылыҥ эрэ үлэлиир буолбакка өйүҥ-мэйиҥ, илииҥ тарбаҕын барытын сайыннарабын. Аха. Дьэ, ону мин сөпсөһүөм этэ, сөбүлэһиэм этэ. Тоҕо диэтэххинэ былырыын баччаларга Дии. аха биир ый эйиэхэ дьарыктаммытым. Наһаа Уонна үчүгэйдик. Ольгаҕа анал бэйэтигэр илдьэ сылдьар хомуһунан композиция айбыппыт дии. Фонограммалаах дьэ уонна Ольга хаһан баҕарар ханна баҕарар тиийдэр ити композициятын ылан дьонугар-сэргэтигэр бэлэхтээн, үөрдэн. Наһаа үчүгэй, оннук баара. Ханыы-ханыы наһаа үөрэбин. Уонна ити миигин көрөн, кыыһым хомустуур буолла. Бэйэтэ үөрэннэ. Ити баар. Аха. Мин билин наар занятайбын дебет да. Аны ылайан барахытыахпын да аны кэнэн аттыбар олорон хомустуур. Наһаа бүлүөр. Ити баар дии. Ото төрөппүттэр холобур буолар буоллахпыт оҕолорбутугар. Били кыра оҕо олох көрө сылдьар эбит. Дии. Тэ Лилиялаах этибит диэххэ. Аха. Лилия бэйэтэ бу биир луковицата 800 эбэтэр биир литрэ буорга наадыйар. Аны биһиэхэ бу икки бар уонна уһун лилиялар элиһин улахан хоҕус иһикке олордуохпут. Хоҕотоҕо кырата буолтар бу маннык таҕаны техническай кашпоҕа сөп буолуо этэ. Обязательно биһиэхэ бу иһиппитигэр аллараа дьөлөҕөстөөх буолуохтаах, ону бу тарелка үрдүгэр ууруохпут. Бу дьөлөҕөһүн хайдах сабабытый? Аллараа өттүгэр биһиги эбэтэр хаһыат уурабыт, эбэтэр туалетнай бумааҕыны уурабыт. Уонна ыламмыт буорбутун чөп баатык кутан кэбиһиэхпит. Өссө мин санаабар, бу Миигин бу буору кытта үлэлээтэхпинэ, сибэккилэри кытта үлэлээтэхпинэ, мин наһаа сынньанабын. Аһа уоскуйабын, дуоһуйабын, хайда эрэ иэйии киирэр дибэт да. Уонна эн эмиэ оннукка үөрдээн дии, ол эрээри хомус өттүтүнэн. Оннук бу мин аныахпар тапталынан киһи үөрэтэр, тапталынан хамнанар буоллаҕына, туох барыта туохтаах буолар. түмүктээх буолар, үтүө түмүктээх буолар. Ону холобура бу эн сибэккилэри кытары кэпсэтэҕин, сибэккилэри ис искиттэн таптыыгын, ол иһин эйиэхэ бу курдук элбэх элбэх күөх үүнээйи табаарсар доҕоттор сыстаннар үүнэллэр буо. Дьэ, уонна туохпун умнаспытым буолуой? Ким таайый? Аха. Хаамайаллара түөр биһи дренаж кутар этибит. Аха, дренаж диэн били буорбут наһаа ыһытыйбатын диэн хэп аллара өттүгэр маннык хаамыска кутабыт. Сөп сөп. Таастан кини уураты. Бу чэпчэки баайы ыйааһына. Оччону бу аллара өттүнэн халгын да киирэр, кэлистэрэ хатыйбат. Ай, сөп сөп. Барыта били наадалаах. Төһө сибэккигэ чугаскыный? Хомойуох иһин суох, бу бастакы сибэкки буолан эрэр. Дьиҥ-дьиҥнээхтик. Дьиҥ-дьиҥнээхтик чиэһинэйдик эттэххэ, бу бастакы сибэкким буолан эрэр. Ол эрэн сибэккигэ сыһыаннаахтар мин ийэм ийэтэ. Били куйаар ситимин эбээбин хөбүлүүр эбээлэр хайарыгар бааллара буолуо дии. Ол эбээм тэлгэһэтигэр куруутун сибэккитэ диибин диэн, оҕурсуута помудуора үүнэрэ диибин диэн, кинилэри кытары били уулуу-уулуу кэпсэтирин бу баардыы өйдүүбүн. Уонна Орто Халымаҕа олорор аҕам ийэтэ, эдьиий Ира Ирина Александровна Шарина, кини эмиэ үүнээйигэ олус сыһыаннаах. Бу били тапталынан угуттана сылдьар эдьиий дии саныыбын. Кинини киһи барыта таптыыр, сөбүлүүр, убаастыыр. Аха, ону киниэхэ үүнээйи олуһун диэн үүнэр, үчүгэй баайдык маннык уу кутара көстөр, уонна кийиитим. Кийиитим эмиэ үүнээйигэ олус сыһыаннаах. Ол эрэн мин саныахпар сыстыбаппын диэн буолбакка кэмэ кэлэ илик дии саныыбын индиэххэ. Буолуон сөп. Мин биэс сылын өттүгэр олох ким миэхэ хибэки үүннэриҥ иин диэбиттэр буолтар итэҕэйиэм дии. Ону кэмэ кэлэ илик дии саныыбын уонна үүнээйи диэн эппиэтинэс дии саныыбын. Аха бу үүнээйигэ киһи тапталын энергетиката иһин биир тиийиэхтээх дии саныыбын. Уонна мин курдук кэлэ-бара ыксыы ыгылыйа сүүрэ-көтө сылдьар киһиэхэ бу куттанар эбиппин эппиэтинэс ыларга. Онон эн бу бу ыҥыраҥҥын миигин миэхэ оттон бэлэх курдук буолар. Бу бэйин оттут иккис хаарбар үктэниим. Бу кулун тутар 31 күнүгэр төрөөбүт күнүм буолар. Онон бу эмиэ туох эрэ туоһулаах, ыйыктаах баһардаан эбэккит олорор олордон эрдэхпит дии диэ. Это бу наһаа үчүгэйдик кытта буорбутун куттубут. Буорбутун биһиги эрдэттэн эмиэ бактерияларын хайаабыппыт, обеззараживайдаабыппыт һэ. Бу бэҕэһээ туттубут буорбут. Онон билигин кыммаппыт тугунан даҕаны. Бу дьэ бу курдук буолла һэ. Онно чэ бу хүрбэ 5 минута ааста диэххэ. Уонна бу силистэринэн аллара ууран кэбиһэбит. Өссө эбэр эбиппит буор. Бу маннык примеркалыыбыт, көрөбүт. Бу көрөҕүн аллара өттүгэр силистээх уонна үөһэ өттүгэр эмиэ силистээх. Лилия сибэкки били сорох сортара наһаа уһун буолан таһдьа үүнэр эбикки буоллаа дибэт да тыал бөҕөтө кинини хамсатар буоллаа дии ону бу силистэринэн үөһээҥҥи силистэринэн тутуһан турар эбит элиһин буорбутун биһиги үчүгэй соҕустук толорутук толорутук кутабыт уонна буоллаҕына бу көрүҥ эрэ туран эрэ туора маара үүммүттүбүт да бу мантыкпыт сотору көнүөҕэ элиһин буоллаҕына бу эйиэнэ маннык курдук буолуоҕа һэ маннык курдук олордуоҕу ону эн күн диэки бу горшоккун хайар. Хайыһыннарын. Хайыһыннарын биэрэн күнү ыссан кини маннык направлениетын уларытар. Ээ, сөп сөп. Көнөр диye. Көнөр аха. Көнөр. Онон наһаа куттаныма. Аха. Ол эрээри ким бу маннык атыыласпыт буоллаҕына үчүгэй баата холодильниккытыгар уураргытыгар көнө соҕустук уурар буолуҥ. Били кини олох көрө сылдьарын курдук. Үөһэ көрөр. Бу хайдах ол маннык сытарыттан эмиэ тутулуктах диэ. Ол иһин барытын көнөтүк ууруохтаахпыт диэ. Сөп сөп. Отуча бу лилияны хаһан олордоллор? Хаһан баҕарар? Атын мин буоллаҕына бу лилияны подоконникка олордуохпун баарабын дибэт да. Элиһин бу ыллым даҕаны билигин олордон кэбиһэбин уонна тан а так, конечно, хайын бэс ыйыгар таһырдьа олордоллор. Бу азиатская лилия олох били сылы хупту наар үүнэр. Хайын аайы тахсар. Төрүү-төрүү, элбии-элбии. Дии. Аха. Наһаа үчүйдүк үүнэр. Элиһин били наһаа ылаллар, атыылаһаллар. Бу маннык курдук ууран. Үүнэн көрөрүм курдук. Онно Лилия сибэкки бэйэтэ наһаа судургу, үчүгэй баайтык. Хаппырыс ботох да? Оо, хаппырыс буолбата. Кута-кута сылдьаҕын. Уутун буоллаана нэдиэлэҕэ биирдэ кутаҕын диэбит курдук. Наһаа кинини аһаппаккын. Так Чэ бэрт. Бу маннык симэн кэбиһэбит. Сөп-сөп. Уань, киһи наһаа долгуйда дии. Ама бу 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 курдук дэлэччи улахан Өссө манна буоллаҕына һэ, наһаа үчүгэй хомусчуту кытта турабын диэбэт да бу маннык сибэкки үүннэрэр бириэмэҕэ өссө хомус Дьи, хомустубун да чахчы хомуста. Хайда эрэ айылҕа туһунан, сибэкки туһунан. Ди? Наһаа үчүгэй. Мин санаабар ба. Чахчы үүнэр эбит. Аһаа, лилияҥ наһаа кыраһыабай буолуоҕа. Хэп наһаа үчүгэйдик үүнүөҕэ. Дьэ бу онтон үүммүтүн кэнниттэн эн ылан мантын быраҕан кэбиспэххин. Хорох дьоннор Тугун бырахпаппыный? Аты бу сибэккилээн бүттэ уонна бүттэ дииллэр дибит да оннук буолуохтаах. Эн былаана кини били олох хэбирдэхтэри көҕөрөн турар уонна луковицата аһыы турар ол бириэмэ. Һин биир уутун кута сылдьар. Онтон буоллаҕына луковицатын ылаҥын харыйыаххын сөп, харыстыаххын сөп, аныгыскы сылга хаалларыаххын сөп, эбэтэр даачалаах буоллаххына, эбэтэр дойдугар илдьэҥҥин үчүгэй баатык буорга олордон кэбиһиэххин сөп. Аны кини оннук үүнэ турар. Бу уонна олоттубут уонна үчүгэй оҕустук маннык тоҥсуйан биэрэбит. Буора аллараа түһүөхтээх. Бу маннык ковриктаахпыт специальный. Дии, олус үчүгэй коврик дии. Буориҥын барыта манна барар, остуолга хайаабат диэн. Дьэ уонна бу хомустуу туран төһө турукка киирэҕиний? Турук диэ. Турук диэн хас биирдии киһиэхэ бу баар буоллаҕа дии. Ону туруга айгыраабыт, туруга мөлтөөбүт дьоннор били санаалара түһэ сылдьар буолар. Ол эрэн туруктаах, тирэхтээх киһи дьоҥҥо энергетика бэлэхтиир дии саныыбын. Бэйэбин туруктаах уонна тириктээх, тирэхтээх киһи диэн сананабын. Уонна бу турукка киһи киирдэҕинэ, бутон уонтан тахха сыл стажтаах диэбиккэ диэри дии, үөрэхтээх хомусчут буолар буоллаам дии. Уонна дьэ бу турукка киирэрбэр урут отой эппиттэн таххан холобура көтөн хаалар эбит түгэннээх буоллахпына, бу билигин барытын туохтаан олоробун. Нууччалыы эттэххэ контролируйда. Да? Барытын көрөн, билэн турабыт. Уонна бу турукка киирэн айыылар ыытар дорҕооннорунан айахпынан таһааран, хомус нөҥүө дорҕооммун таһааран бу кинилэргэ бэлэхтии турабын. Мин бэйэбин хомуска олоҕуран киирэн оонньоотохпуна бэйэбин көмүлүөк оһох курдук сананабын. Бу үөһэ төбөм арыллан кэлэр курдук уонна бу айаҕым өттү бу өттө бу бу оһох көмүлүөк оһох маһы оттобути ол курдук буһан хатан бу дьоҥҥо итии халганы сылааһы үтүөнү уйгу быйаҥы кэрэни таһаара турар алгыс тыллаах дорҕооннор тахсаллар. Наача дии. Олох киһи Василианын истэ туран баар этэ. Уонна бу кулун тутар үһүс чыыллана. Муус устар. Муус устар үһүс чыыллана наһаа кэтэһэбин. Тоҕо диэтэххэ эн концерткэр наһаа барыахпын баарабын. Бу былырыын сылдьыбытым дибэт да мин. Онтон оту ураты буолуо, онно биһигини эмиэ үөрэппитиҥ диye залы кытта кэпсэтэн дьону кытта. Онтон бу олох наһаа ураты эмиэ кэнсиэр буолуо дии саныыбын. Василена олох били таҥаһа, саппаа барыта наһаа үчүгэй буолааччы дии. Олох сценическай обраһа. Уонна кырдьыктыы Василенаны истэн киһи олох иэйии да киирэр. Киһи бу олорорун умнан кэбиһэр. Ханна эрэ хараххын саптаххына мин холобур айылҕаҕа сылдьар курдук буоламмын. Сайын ханна эрэ алааска тиийбит курдук буолабын диэбит да. Чэ, күндү көрөөччүлэрин кэлээриҥ диэхпин баарабын диэбит уонна Василина бу аҕыйах мүнүүтэ хаалбытыгар Күндү көрөөччүлэр, ис сүрэхпитин барыгытын муус устар үс күнүгэр Сэргэлээх уоттара киэҥ уораҕайыгар киэһэ эттэ чаастан Турук диэн моно перформанс испэктээкилбэр барыгытын күүтэбин кэлин сылдьыҥ ыалдьыттаан сынньанын сааһыланын Дьэ уонна бантыкпытыгар билигин биһи уу кутуохпут уонна суулаан баран эйиэхэ биэриэхпит. Үчүгэй баатык илдьэ барар уонна Махтал, Начей. Уонна миэхэ отчуоттуугун. Сөп. Дьэ күндү көрөөччүлэр, аныгыскы көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.